Dans le village côtier de Kapemeu, au sud du Bénin, la mer n'était pas seulement une étendue d'eau salée. Elle était une mémoire, une bouche ancienne qui murmurait des vérités que les anciens seuls comprenaient encore. On disait qu'elle parlait la nuit, quand le vent cessait, et que les vagues semblaient respirer comme un être vivant. Les enfants, eux, ne l'écoutaient plus. Ils n'avaient d'oreilles que pour les histoires modernes, pour Noël, pour les cadeaux, pour le Père Noël dont on parlait désormais même dans les villages africains. Cette année-là, décembre arriva avec une chaleur étrange. Pas celle du soleil seulement, mais une chaleur lourde, presque suffocante, comme si l'air lui-même retenait son souffle. Les pêcheurs remarquèrent les premiers signes. Les poissons se faisaient rares, les filets revenaient vides, et certaines nuits, la mer brillait d'une lumière bleutée, comme si des étoiles s'étaient noyées dans ses profondeurs. La vieille Mama Chibozo, gardienne des récits anciens, avertit le village. Elle réunit les notables sous le grand fromager sacré et dit d'une voix tremblante « La mer s'agite. Quelque chose remonte. Une promesse ancienne cherche à être tenue. » Mais on se moqua d'elle. Les temps avaient changé. Noël approchait. Les enfants répétaient des chants appris à l'école, mélangeant français, anglais et langue locale. Ils parlaient d'un vieil homme habillé en rouge, avec une barbe blanche, qui venait la nuit offrir des cadeaux aux enfants sages. Personne ne se demanda pourquoi. Cette année-là, des cadeaux commencèrent à apparaître avant même le 24 décembre. Tout commença par Sewa, un garçon de 9 ans. Il se réveilla un matin et trouva devant la porte de la case familiale une petite voiture brillante, emballée dans du papier rouge. Sa mère jura n'avoir rien acheté. Son père non plus. Pourtant, le jouet était là, bien réel. Le lendemain, ce fut le tour de Dossi, puis de Komi, puis de presque tous les enfants du village. Des poupées, des ballons, des sifflets, des habits neufs. La joie gagna le village. Les rires des enfants couvrirent les murmures de la mère. C'est alors qu'on le vit pour la première fois. La nuit du 22 décembre, sous une lune ronde et pâle, une silhouette apparut près de la plage. Un homme corpulent, vêtu d'un manteau rouge éclatant malgré l'obscurité. Une barbe blanche lui tombait sur la poitrine. À la main, un grand sac. Les enfants qui veillaient tard crièrent « Le Père Noël. Il est venu chez nous. » La nouvelle se répandit comme le feu dans la brousse. Même les adultes sortirent de leur case. Certains rirent, d'autres furent troublés. Que faisait le Père Noël africain pieds nus, marchant sur le sable humide, sans traîneau ni renne? Mais il souriait, un sourire large, presque trop large. Et sa voix était douce, chantante, comme une vague caressant la rive. « Approchez, enfants de la terre et de la mer. J'ai des cadeaux que vous n'avez jamais vus. » Il ouvrit son sac. À l'intérieur, la lumière jaillit. Une lumière froide, bleutée, semblable à celle que la mer laissait parfois échapper la nuit. Les enfants furent hypnotisés. Leurs yeux brillaient. Leurs pieds avancèrent, sans qu'ils s'en rendent compte. Seule Mama Chibozo, réveillée par un mauvais pressentiment, sentit son cœur se serrer. Elle sortit lentement, appuyée sur son bâton. Lorsqu'elle posa les yeux sur l'homme en rouge, elle laissa échapper un cri étouffé. Ce n'était pas un homme. Ses yeux, ils reflétaient la mer, profonds, anciens, affamés. Elle reconnut alors la vérité interdite, celle que les anciens avaient juré de ne plus jamais raconter aux enfants. La sirène de la profondeur, appelée autrefois Nzale, celle qui prenait ce que la terre aimait le plus pour nourrir les royaumes sous-marins, celle qui pouvait changer de peau, de voix, de forme, celle qui aimait les enfants pour leur innocence, leur énergie, leur souffle neuf. Elle avait trouvé un nouveau masque, le Père Noël. Mama Chibozo tenta de crier « Ramenez les enfants !» Ce n'est pas un homme, ce n'est pas Noël. Mais sa voix se perdit dans les chants joyeux. Le faux Père Noël riait doucement. À chaque pas qu'il faisait vers la mer, les enfants le suivaient, comme attirés par un fil invisible. Le sable devint humide, les vagues montèrent. Et personne ne vit, sous le manteau rouge, l'éclat argenté d'une écaille apparaître. La mer, cette nuit-là, se mit à respirer plus fort. Et le village de Kpemeu venait d'entrer dans le Noël le plus sombre de son histoire. Si tu es toujours sur la vidéo, prends juste une seconde pour t'abonner et aimer cette histoire. Merci et que Dieu te bénisse. La mer avançait lentement, comme un animal sûr de sa proie. Les vagues léchèrent le sable avec une douceur trompeuse, laissant derrière elles une mousse blanche qui brillait sous la lune. Les enfants continuaient d'avancer, leurs pas désordonnés mais déterminés, les yeux fixés sur le sac lumineux du Père Noël. Aucun ne pleurait, aucun ne résistait. C'était cela qui terrifia Mama Chibozo. Elle frappa son bâton contre le sol 3 fois, un geste ancien, interdit aux femmes depuis des générations. Le son résonna comme un tambour creux, et certains adultes sentirent un frisson leur parcourir l'échine. Pourtant, leur corps restait immobile.
comme cloué par une force invisible. Le faux Père Noël s'arrêta un instant. Lentement, il tourna la tête vers la vieille femme. Son sourire s'étira davantage, jusqu'à devenir presque inhumain. « Vieille mère, dit-il d'une voix désormais plus grave, tu aurais dû mourir avant de revoir mon visage. » La mère gronda. Mama Chibozo s'avança malgré la peur. Sa voix tremblait, mais ses mots étaient clairs. « Nzale, tu avais juré de ne plus jamais toucher aux enfants de cette côte. Tu avais accepté les offrandes, les chants, les silences. » Le manteau rouge ondula, comme vivant. Une odeur de sel et d'algues envahit l'air. « Les pactes se renouvellent, » répondit la créature. Les humains ont oublié. Ils ont cessé de nourrir la mère de respect. Ils ont tourné leurs enfants vers des fêtes étrangères. J'ai simplement changé de masque. À ces mots, une vague plus forte balaya la plage, mouillant les pieds des enfants. Certains rirent, croyant à un jeu. D'autres commencèrent à chantonner les chants de Noël appris à l'école, leurs voix mêlées au bruit de l'eau. Mama Chibozo comprit alors que le temps des avertissements était terminé. Elle se tourna vers les parents. « Regardez vos enfants, ils ne vous entendent plus. Si la mère les touche jusqu'aux genoux, vous ne les reverrez jamais sous forme humaine. » Un père tenta de courir vers son fils. Il fit 2 pas, puis s'effondra, comme frappé par une fatigue soudaine. Une mère cria le nom de sa fille, mais sa voix se brisa avant d'atteindre la plage. La sirène leva la main. Le sable se mit à bouger. Sous les pieds des adultes, le sol devint mou, aspirant, comme une boue invisible. Ils étaient prisonniers. Seuls les enfants pouvaient encore avancer. Le sac du Père Noël s'ouvrit davantage. À l'intérieur, il n'y avait plus de jouets, mais de l'eau. Une eau profonde, mouvante, dans laquelle flottèrent des ombres. Des silhouettes d'enfants, des centaines. Mama Chibozo hurla. « Tu mens aux enfants. Tu leur promets des cadeaux, mais tu leur donnes des chaînes. » La sirène rit, un rire clair, presque joyeux. Sous la mer, ils ne connaissent ni faim ni guerre. Ils chantent, ils vivent longtemps. Certains deviennent des messagers, d'autres des gardiens. Je ne vole rien, je transforme. À ces mots, le manteau rouge se déchira légèrement sur le côté. Une écaille argentée apparut, puis une autre. La barbe blanche goûta d'eau salée et se dissout comme de la mousse. Les enfants arrivèrent au bord de l'eau. Le premier fut Sewa. Il leva les yeux vers le Père Noël. « Tu vas nous montrer ton royaume ?» demanda-t-il innocemment. La sirène posa une main glacée sur sa tête. « Oui, mon enfant, là où Noël dure toute l'année. » Quand les pieds de Sewa touchèrent l'eau, la mer s'illumina. Des cercles de lumière bleue se formèrent autour de lui. Son corps trembla puis se détendit. Ses yeux changèrent, devenant plus sombres, plus profonds. Mama Chibozo sentit ses jambes céder. Elle se souvint alors d'un chant interdit. Un chant que sa propre mère lui avait appris en secret. Un chant qui ne devait être utilisé qu'une seule fois dans une vie, car il demandait un prix terrible. Elle ferma les yeux et elle commença à chanter. Sa voix était rauque, brisée par l'âge, mais chaque mot portait une force ancienne. Le vent changea de direction. Les vagues hésitèrent. Certains enfants s'arrêtèrent, comme sortant d'un rêve. La sirène recula d'un pas. « Ce chant, murmura-t-elle. Tu oses encore ?» Mama Chibozo continua, les larmes coulant sur ses joues. À chaque note, son dos se courbait davantage, comme si les années s'abattaient soudain sur elle. Les enfants les plus proches de la plage se retournèrent lentement, mais la mère n'avait pas dit son dernier mot. Une vague immense se leva derrière la sirène, noire et brillante, prête à s'abattre sur le village. Et Mama Chibozo comprit que sauver les enfants signifierait offrir autre chose à la mère. Quelque chose de tout aussi précieux. La vague suspendue derrière la sirène semblait retenir son souffle. Elle était immense, sombre, traversée d'éclats bleutés, comme si la nuit entière s'y était noyée. Le chant de Mama Chibozo continuait de vibrer dans l'air, plus faible maintenant, mais chargé d'une autorité que même la mère respectait encore. Les enfants s'étaient immobilisés. Certains clignaient des yeux, désorientés. D'autres regardaient alternativement la vieille femme et le Père Noël, comme s'ils hésitaient entre 2 mondes. La sirène, elle, ne souriait plus. « Tu sais ce que tu fais, vieille mère ?» dit-elle lentement. « Ce chant ne sauve jamais sans prendre. » Mama Chibozo ouvrit les yeux. Son regard était clair, déterminé. « Je le sais et je suis prête. » Elle s'avança vers la mer. À chacun de ses pas, le sable se durcissait sous ses pieds, libérant peu à peu les adultes figés derrière elle. Certains retrouvèrent l'usage de leurs jambes. D'autres tombèrent à genoux, pleurant en silence. Le chant s'arrêta brusquement. Un silence lourd s'abattit sur la plage. La sirène inclina la tête, presque respectueusement. « Alors parle. Quelle offrande proposes-tu à la mère pour qu'elle relâche les enfants ?» Mama Chibozo posa son bâton sur le sable. Elle se tourna vers le village, vers les cases sombres, vers les feux éteints, vers les parents brisés par la peur. « Je donne ce que la mère réclame toujours, » dit-elle. « Une mémoire vivante. » La sirène fronça les sourcils. « Explique-toi. » La vieille femme inspira profondément.
Je marcherai avec toi sous l'eau. Je prendrai la place de ces enfants. Je deviendrai la gardienne de leurs noms, de leurs histoires, de leurs visages. Tant que je serai là-bas, aucun enfant de Kapemehu ne t'appartiendra. Un murmure parcourut la plage. Les parents comprirent trop tard ce que cela signifiait. Non, maman, non, ne fais pas ça, mais Mama Chibozo ne se retourna pas. La sirène resta silencieuse longtemps. La vague derrière elle trembla, hésita, puis se figea comme une statue d'eau. Une vieille gardienne humaine, murmura Nzale. Cela fait des siècles que la mer n'en a plus. Elle s'approcha de Mama Chibozo. Le manteau rouge se dissout entièrement, coulant comme du sang sur le sable. Là où se tenait le Père Noël, apparut la véritable forme de la sirène. Son corps était long et puissant. Sa peau brillait d'un éclat nacré. Sa chevelure flottait comme des algues noires, et sa queue, immense, frappait doucement l'eau. Les enfants reculèrent instinctivement. « Regardez bien !» dit Mama Chibozo d'une voix forte. « Voilà ce qui se cache derrière les cadeaux sans origine, derrière les promesses trop faciles. » Elle se tourna vers la sirène. « J'accepte le pacte, mais à une condition. » Les yeux de Nzale s'illuminèrent. « Parle. Tu laisseras les enfants retourner chez eux, cette nuit sans marque. Sans souvenir du chant de l'eau, ils oublieront ton visage. Mais ils se souviendront de respecter la mer. » La sirène sourit lentement. « Tu demandes beaucoup. » Mama Chibozo répondit sans trembler. « Je donne plus. » Le silence retomba. Puis la sirène tendit la main. Marché conclu. À cet instant, la vague gigantesque s'effondra. Mais pas sur le village. Elle se replia sur elle-même, retournant à la mer dans un grondement sourd. L'eau recula brusquement, laissant les enfants trempés, confus, mais vivants. Les parents se précipitèrent vers eux, les serrant contre leur poitrine, pleurant, riant, remerciant à voix haute. Mama Chibozo fit un dernier pas vers l'eau. Un enfant se détacha du groupe. Sewail courut vers elle. « Grand-mère, attends. » Elle s'agenouilla difficilement. « Tu dois rentrer chez toi maintenant, mon enfant. » Il la regarda longuement. « Est-ce que tu vas revenir après Noël ?» Un sourire triste éclaira le visage ridé de la vieille femme. « Je serai toujours là où la mer touche la terre. » La sirène posa sa main sur l'épaule de Mama Chibozo. Une lumière bleue enveloppa lentement le corps de la vieille femme. Ses pieds s'enfoncèrent dans le sable humide, puis dans l'eau. Son corps se redressa, rajeunit légèrement, comme libéré du poids des années. Quand l'eau atteignit sa poitrine, elle chanta une dernière fois, doucement, presque comme une berceuse. Puis elle disparut sous la surface. La mer se calma. Si tu es toujours sur la vidéo, prends juste une seconde pour t'abonner et aimer cette histoire. Merci et que Dieu te bénisse. Sous la surface, le monde n'était pas silence, mais chant. Mama Chibozo ouvrit les yeux dans une lumière mouvante, bleutée, sans source visible. L'eau ne l'étouffait pas. Elle entrait en elle comme un souffle familier. Son corps flottait doucement, porté par des courants chauds. Autour d'elle s'étendait le royaume de Nzale, vaste et ancien, sculpté dans le corail, la pierre et les os blanchis par le temps. Des enfants nageaient au loin. Ils ne pleuraient pas, ils riaient. Leurs voix résonnaient comme des clochettes étouffées. Certains avaient des branchies fines le long du cou. D'autres portaient déjà de légères écailles sur les bras. Tous avaient des yeux profonds, calmes, brillants. Mama Chibozo comprit avec douleur que la sirène n'avait pas menti. Mais elle comprit aussi le piège. Ici, le temps n'était pas le même. Les enfants ne grandissaient presque pas. Ils restaient suspendus dans une éternelle innocence, privés du choix de devenir autre chose. Nzale apparut à ses côtés, nageant avec une grâce lente. « Bienvenue, gardienne des noms. Où sont les enfants de mon village ?» demanda Mama Chibozo. La sirène fit un geste. Sewa apparut, suivi de Dossi et des autres. Ils semblaient normaux, humains encore. « Ils seront renvoyés à la surface à l'aube complète, » répondit Nzale. « Le pacte tient. » Mama Chibozo hocha la tête. « Alors apprends-moi les lois de ce royaume. » Nzale sourit. « Tu apprends vite. » Les jours passèrent, ou ce qui ressemblait à des jours sous la mer. Mama Chibozo découvrit que chaque enfant volé autrefois venait d'un village ayant oublié un pacte, une offrande, un chant. Les enfants devenaient des sources d'énergie, de mémoire, maintenant l'équilibre des profondeurs. Elle découvrit aussi la vérité la plus sombre. Nzale ne pouvait plus retourner seule à la surface. La terre l'appelait trop fort. Le sel l'y blessait. Elle avait besoin d'un lien humain pour marcher parmi les hommes. « C'est pour cela que tu t'es déguisée, » dit Mama Chibozo. « Pas seulement pour tromper les enfants, mais pour te souvenir de la terre. » La sirène ne répondit pas tout de suite. « Je me souviens trop, » finit-elle par dire. Mama Chibozo observa les enfants qui nageaient. « Et maintenant que je suis là, que vas-tu faire à Noël ?» Nzale la regarda avec attention. « Je veux encore des enfants. » D'autres villages, d'autres côtes. Alors Mama Chibozo comprit que le pacte était incomplet. Elle s'approcha d'un ancien pilier de pierre couvert de symboles marins. « Il y a une autre loi, dit-elle, celle que même la mer respecte, l'équilibre. » Elle posa ses deux mains sur la pierre et chanta à nouveau.
Mais ce chant-là était différent. Il parlait de limites, de cycles, de retour. Le royaume trembla. Les enfants s'arrêtèrent de nager. Les courants changèrent. Des fissures lumineuses apparurent dans le sol marin. Nzale recula. « Qu'as-tu fait ?»« J'ai réveillé la mémoire de la mer, » répondit Mama Chibozo, celle qui se souvient que tout don exige un retour. Les silhouettes d'anciennes gardiennes apparurent autour d'elle. Des femmes, des hommes, des êtres mi-humains, mi-eau, liés autrefois par des pactes semblables. La mère jugeait, Nzale cria, sa voix faisant vibrer l'eau. « Je protège cet endroit depuis des siècles. »« Et tu l'as fait au prix de l'innocence, » répondit Mama Chibozo calmement. Le royaume se mit à se transformer. Les enfants les plus anciens commencèrent à changer, retrouvant peu à peu une forme humaine complète. Certains pleuraient, d'autres souriaient, comme s'ils se souvenaient soudain de quelque chose de précieux. Nzale comprit alors. Si l'équilibre est rétabli, je ne pourrai plus prendre librement. Exactement. Un long silence suivit. Puis la sirène baissa la tête. Alors Noël ne sera plus jamais le même. Mama Chibozo la regarda avec une tristesse infinie. C'est le but. Au-dessus, la lumière de l'aube commençait à filtrer à travers l'eau. Et quelque part, à la surface, les enfants de Kapemeu se réveillaient sans savoir ce qu'ils avaient échappé. Mais le dernier choix restait à faire. La lumière de l'aube traversa enfin la surface de l'eau, dessinant des chemins d'or entre les vagues. Sous la mer, le royaume de Nzale était silencieux. Les courants s'étaient calmés, comme si l'océan lui-même attendait une décision. Mama Chibozo se tenait droite devant la sirène. Autour d'elle, les anciennes gardiennes observaient. Leurs formes étaient floues, faites de mémoire plus que de chair. Elles ne parlaient pas, mais leur présence pesait comme un jugement. Nzale rompit le silence. « Si je respecte l'équilibre que tu as réveillé, » demanda-t-elle, « que deviendra mon royaume ?» Mama Chibozo répondit sans hésiter, « Il vivra autrement. Les enfants ne seront plus pris. Ils viendront seulement s'ils sont appelés par leur propre destin. Et ils repartiront quand leur temps sera venu. » La sirène détourna le regard. « La mer a toujours eu besoin de voix jeunes, » dit-elle. « Sans elle, elle s'assèche. »« Non, » corrigea doucement Mama Chibozo. « La mer a besoin de respect. » Les humains ont oublié de lui parler autrement que pour prendre. Elle leva la main, et les images apparurent dans l'eau comme des reflets vivants. Des pêcheurs jetant des offrandes. Des chants au lever du jour. Des enfants apprenant à saluer la mer avant d'y entrer. Si tu laisses les enfants, la terre se souviendra de toi sans te craindre. Nzale resta longtemps immobile. Puis, lentement, elle hocha la tête. « Alors je renonce à ce masque, » dit-elle. « Plus jamais Père Noël, plus jamais mensonge. » À ces mots, le dernier reste du manteau rouge se désagrégea en particules de lumière qui se dissipèrent dans l'eau. La barbe blanche disparut à son tour, comme une écume emportée par le courant. Les anciennes gardiennes commencèrent à s'éloigner, satisfaites. Mama Chibozo sentit alors le poids du pacte s'abattre sur elle. « Tu ne retourneras pas à la surface, » dit Nzale d'une voix plus douce. « Tu le sais. » La vieille femme sourit. « Je le sais depuis la première note de mon chant. » Elle regarda vers le haut, là où la lumière était la plus forte. « Dis-leur seulement que la mer écoute. » Nzale s'approcha et posa ses mains sur le cœur de Mama Chibozo. Une chaleur profonde se répandit dans son corps. Les rides disparurent lentement. Ses cheveux gris devinrent sombres comme la nuit. Sa peau prit un éclat doux, mêlé de sel et de lumière. Elle n'était plus vieille, elle n'était plus humaine entièrement. Elle était devenue la gardienne du seuil, celle qui se tient entre la terre et l'eau. À la surface, le village de Kapemeu se réveillait. Les enfants étaient tous là, trempés, fatigués, mais vivants. Aucun ne se souvenait de la sirène, ni du sac lumineux, ni de la marche vers la mer. Pourtant, certains avaient changé. Sewa, par exemple, refusait désormais d'entrer dans l'eau sans saluer la mer. Dossi se réveillait parfois en chantant des mélodies inconnues. D'autres faisaient des rêves bleus, profonds, paisibles. Mama Chibozo, elle, ne fut jamais revue. On dit qu'elle était morte cette nuit-là. Mais les pêcheurs racontèrent autre chose. Certains soirs de décembre, quand la lune est ronde et que Noël approche, on aperçoit une silhouette près des vagues. Une femme ni jeune ni vieille, aux yeux brillants comme l'océan. Elle marche au bord de l'eau et chante doucement, et la mer se calme. Depuis ce Noël-là, aucun enfant n'a jamais disparu à Kapemeu. Mais dans les villages où l'on oublie de respecter la mer, où l'on accepte les cadeaux sans se demander d'où ils viennent, les anciens disent encore aux enfants « Si un Père Noël sort de l'eau, ne le suis jamais. » Car certaines fêtes portent des masques, et la mer, elle, n'oublie rien.